Tāpōere mā, fāriʻi maitaʻi nō te aroha i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i te hepetoma ʻāpī monirē, pae nō te ʻāvaʻe nō Fepuare, i roto i te veʻa parau ʻāpī nā tātou, terā mai tā tātou mau upoʻo parau. Vero ua e te mataʻi atoʻa o tei faʻaruruhia e tō Raromataʻi mā inanahi nei, nō te pāruru i te mau horopātete, ʻaita te taiete a Air Tahiti i faʻatau i tāna manureva i Huahine e i Raʻiātea, ʻua faʻatauhia rā i Popora, 5 hora i muri mai, ʻua hoʻi mai te manureva i Tahiti e te mau horopātete. E ʻia fifi noa atu te mau ʻutuāfare i roto i te mau ʻoire i te raveraʻa a te vero ua e te mataʻi, te mau faʻehau tūpohe auahi tei piʻihia nā mua roa, nō te tautururaʻa e te huiraʻatira. E fāriʻi mai tātou i te peretiteni nō te ʻāmuitahiraʻa o te mau faʻehau tūpohe auahi nō Pōrīnetia, ia Gaston Tunoa, ʻoia tā tātou manihini i roto i teie veʻa. I Pīraʻe, tei roto te huiraʻatira nō Nahoata i te vai ara noa raʻa i mua i te faʻaararaʻa vero ua e te mataʻi. Haʻamanaʻo na tātou i te matahiti 2017 ra, ʻua faʻaruru maitaʻi te huiraʻatira i te ʻati vaipuʻe e te heʻeraʻa fenua. I teie mahana, ʻua faʻaʻāʻanohia te taora, faʻateiteihia te ʻēʻa turu, e vai ānei, e navaʻi ānei te reira, nō te pārururaʻa ia rātou, ʻia tupu faʻahou mai te vaipuʻe, pāhonoraʻa i roto i tā tātou nei veʻa. E i mua i te heʻeraʻa fenua tei tupu i Hitiʻa, e te vero ua e te mataʻi e faʻaarahia ra, taupupū atoʻa te mau tamariʻi e haere ra i te haʻapiʻiraʻa i Taravao, terā rā, nō te tauturu ia rātou ananahi e faʻaterehia tā rātou haʻapiʻiraʻa maoti te tahua natirara, mai tei ravehia ana i te tau a Covid. E nō te ʻiritiraʻa i teie veʻa nā tātou inanahi nei, i mua i te vero ua e te mataʻi faʻaruruhia e tō te mau pae Raromataʻi mā, ʻaita te mau manureva a te taiete a Air Tahiti i tau i Huahine e i Raʻiātea, ʻua faʻatau-roa-hia rā i Popora, nō te pārururaʻa iho ā ia i te mau horopātete. I muri aʻe 5 hora te maoro, ʻua faʻahoʻihia mai te manureva i Tahiti nei e tae noa atu i te mau horopātete, hauri i te hānere rahi ra rātou. Tumu parau teie, haʻapaʻohia mai e Roni Moffatt e Laure Philibert. E ʻere te peʻapeʻa nei nō nā rahiraʻa horopātete tei fano atu i Huahine e i Raʻiātea i te ārea hora 4 inanahi nei. I mua i te pūai o te mataʻi e te ua, ʻaita nā manureva e piti i nehenehe e tau. Faʻarevaraʻa atu mātou, mea au maitaʻi te tere. Tae roa atu i ʻō tātou i te nehenehe e tau. Bon, ʻaita tā tātou e rāveʻa, e nātura terā e haere mai ra. ʻUa piri roa 1 hora te ʻāfa te faʻaʻahu-noa-raʻa i te tauraʻa manureva nō Uturoa e ʻaita e hoa. Te mea e maere mātāmua ra, ʻua ʻite ʻo Air Tahiti, te reva e tupu ra i raro i ʻō tātou. Nō te hape rātou tāpeʻa noa ai terā mau rereraʻa e haere i raro. Nō te manureva o tei fano atu i Huahine 10, e te pae hopeʻa, ʻua fano atu nā manureva e piti i Popora, ʻa tīaʻi noa atu ai te parau ʻāpī. E toru taime tō mātou haʻapouraʻa i te tau. Rere vaha. Haʻapou. Rere. E toru taime. I oti faʻaʻahu ia Huahine. E reira, ʻua tere atu ra mātou i Bora Bora. I Bora Bora haʻapouhia mātou pārahi noa. ʻAita e ʻamuʻamu. Tīaʻi noa. E ʻua hōroʻahia te māʻa ia ʻoutou i te reira? ʻAita hoʻi. ʻAuaʻe paʻi te nāʻiniraʻa atu hoʻi paʻi nā Tahiti e ʻua roa hoʻi te māʻa ʻamuʻamu iti ʻō. Te reira māʻa ʻamuʻamu iti. C'est très, très long, hein. Presque 4 heures, hein. 4 heures plus, hein. Hora 8, ʻaita e hoa te reva i huru maitaʻi mai, ʻaita atu e rāveʻa maoti e hoʻi i Tahiti, hora 9 i te tuiraʻa-pō, tē tau mai nei nā manureva e piti i Faʻaʻā, ʻoaʻoaraʻa i te hōʻē pae, māʻinoʻino atoʻa rā i mua i te ravaʻi ʻore o te mau haʻamāramaramaraʻa. Peʻapeʻa roa mātou. Tē mātou taʻa faʻahou ra, nāhea mātou nō ananahi, nō te hoʻiraʻa. Nā reira mai mātou, nei te mātou i te e aha te ʻohipa e tupu. Pārahi noa ia mātou i ʻō aʻe, tīaʻi noa ai te mea e parauhia mai ia mātou, haere mātou hia. ʻAita nā reira, nā ʻō anaha noa ai te mea. Tō ai mita tā te faʻehau, nāhea tā te poroʻi i parau. Parau mau, e ʻere iho ā te mea faʻahiahia, te mea faufaʻa rā ʻia tāpeʻa mai, ʻaita e ʻati i tupu mai. Tei faʻaarahia i te mau horopātete te hora faʻarevaraʻa o te manureva i teie poʻipoʻi monirē, i roto iho ā rā i te manaʻonaʻoraʻa ē, e maitaʻi mai te reva i Raromataʻi. Terā iho tātou ʻa fāriʻi mai i tā tātou manihini, haere tātou nā mua roa i te ʻoire nō Pīraʻe, tei roto te huiraʻatira nō Nahoata i te vai ara noa raʻa, i mua i te faʻaararaʻa vero ua e te mataʻi, te tumu, tē haʻamanaʻo ra tātou i te 21, 22 nō tēnuare, matahiti 2017 ra, ʻua faʻaruru maitaʻi te huiraʻatira nō Nahoata i te vaipuʻe i te heʻeraʻa fenua, i teie mahana ʻua haʻapaʻarihia te paturaʻa o te taora pape, nō te pārururaʻa iho ā te huiraʻatira, faʻateitei-atoʻa-hia te mau ʻēʻa turu, navaʻi ānei te reira, nō te pārururaʻa ia rātou, terā mai te haʻapāpūraʻa, mai roto mai ia Aroma Teritehau. J'ai reçu dans mon jardin tout ce qui était des détritus. ʻEita e moʻehia ia Vanessa i te matahiti 2017. E i mua hoʻi teie vero e mitohia ra nō teie mau mahana nei. E nō te mea atoʻa, tei te piri tahora roa ʻo Vanessa e noho ai, tei roto noa ʻoia i te oraraʻa mātaʻutaʻu. J'ai toujours cette angoisse, mais tout en restant vigilant. Tē vaivai noa ra teie ahoaho, teie rā, e vai ara noa vau. E tiʻa mai au ʻia faʻaroʻo anaʻe i te haruru o te fenua, te mau ʻōfaʻi ʻia ʻāhehe mai, tē vai atoʻa ra hoʻi teie hau ʻāvari e māʻi mai nei, e haere mai ia vau, e hiʻohiʻo, ʻaita ānei e tumu rāʻau, mai uta mai, ʻaita ia vau e peʻapeʻa nei. De là-haut, ça se passe bien. Te mau tumu rāʻau e topa haere i roto i te tahora, te reira te taiā rahi. E mai te peu, ʻua patu tīmāhia te hōʻē tuhaʻa o te hiti tahora, faʻaʻanohia te taheraʻa o te tahora, tē vai riʻi noa ra te manaʻonaʻoraʻa i roto i te nūnaʻa. Tē vai ra terā fifi, nō uta terā fifi. Tē vai ra terā tumu rāʻau, ʻua tārava nā roto te purōmu, nā niʻa i te tahora, mea ataata roa, e te taime, nehenehe ʻo parau e, ʻua haere mai rātou rave tā rātou ʻohipa, mea haʻamāuruuru terā, tē piʻi tō mau fea, terā hau farāni, hau mea, ʻa faʻaroʻo tō pae terā tāʻatira, terā mau tāʻatira roto terā mea, tē vai tō tā rātou parau, mau faʻaʻite ra e, tē vai ra te fifi i reira, ʻa haere tō pae, tauturu tō pae, ʻia pae, mea prévention nō pae, te reira nō te fifi. ʻUa ara te nūnaʻa nō Nahuata i te mau fifi e nehenehe e tupu mai, te ua rahi te tumu. Teie rā, ʻua ineine hope roa rātou. Nehenehe mātou parau e te taime, tei roto mātou te 90 i niʻa i te 100. Nehenehe parau. E terā 10 toe, nāna, mātou e hiʻo atu e aide vāhi e nehenehe ʻo tātaʻi hāua. Nehenehe haʻamaitaʻi hāua, ʻia pae e riro hoʻi mai terā 10, 20, 15, 17. ʻIa au te pū mitoraʻa reva nō Faʻaʻā, e tāmau noa te ua i te topa mai i te tino o te fenua, i teie pō monirē nei, tae roa ananahi, poʻipoʻi mahana piti. Terā te taime tē fāriʻi ra tātou i tā tātou manihini, ʻoia hoʻi te peretiteni o te ʻāmuitahiraʻa o te mau faʻehau tupu pohepohe nō Pōrīnetia, ia Gaston Tunua. Gaston, ʻia ora na. ʻIa ora na. ʻIa ora na. Māuruuru maitaʻi i te ʻāmuiraʻa mai i roto i tā tātou i teie pō. Gaston, tā uiraʻa mātāmua roa, ʻua oti te parau nō teie vero mataʻi mātāmua, tē ātea atu ra ʻoia i Pōrīnetia, teie mai te piti, topahia te iʻoa Nat. E aha te parau nō te mau ʻāua faʻehau tupu pohepohe, ʻua ineine te taʻatoʻaraʻa nō te pārururaʻa i tō tātou huiraʻatira? Māuruuru maitaʻi, Juliano, e nā ʻoe haʻamāuruuru atoʻa tō tāua nūnaʻa, e mātaʻitaʻi ra mai tāua, e ʻia faʻaroʻo. Teie reo tāʻu e faʻaineine ra nō te faʻaararaʻa tō tāua nei nūnaʻa. Roto hoʻi teie mitoraʻahia e mau ʻāfata teata, nō te faʻaararaʻa i tō tāua nūnaʻa, ʻia vai ara ra. E roto teie hiʻoraʻa, tē vai ra hoʻi teie mataʻi pūai tā tātou e fāruru nei, e tē tae mai ra ʻōna i Moʻopēliama, e riro ʻōna e nuʻu mai atu i ʻō ia Raromataʻi, e tātou Niʻa Mataʻi, e riro ʻōna e ʻahu atu ai, haere atu ai ʻōna i pae ʻapatoʻa. Teie nei rā, e piti hoʻi hiʻoraʻa. Tē vai ra terā mataʻi pūai, e tē vai atoʻa ra terā ua pūai. Tā tātou ʻia fāruru ra teie taime, ʻo Raromataʻi mā, e tae noa atu mai ia tātou atoʻa ia tō Niʻa Mataʻi. E aha te tuhaʻa ʻohipa a te mau faʻehau tupu pohepohe, te faʻaoraraʻa i te taʻata, tāpūraʻa i te mau rāʻau, te reira mau mea? Te reira. Tā mātou ʻohipa, mai te hoa e mātaro noa hia nei ra, e haere hoʻi i te mau feiā o te rohi e te ʻati i te fifi, teie nei rā, mai te peu e tiʻa te nūnaʻa, nā mua roa, e ārai, e mai te peu e hinaʻaro rātou, e tāmata, e rave ia rātou, ʻāfaʻi te vāhi pāpū, e ani te ʻoire, nō te faʻaineineraʻa roto terā 24 hora, nā mua aʻe teie fifi e tae mai ai, ʻo nehenehe parau ē, tau taʻata te ora. Tau taʻata te, te ora nā te mau faʻehau tupu pohepohe haere ai ia rātou. E oti na, teie mau faʻehau tupu pohepohe, nō te tahi mau ʻohipa, nehenehe, mau ʻohipa rū, mai tā mau ʻohipa manaʻo ʻore hia, te reira tā mātou atoʻa e hiʻo atoʻa ra, mai te peu ē, ʻua faʻaroʻohia te parau, a te nūnaʻa, ʻua faʻaroʻo te nūnaʻa te parau, nō te pārururaʻa ia rātou, e nā mua aʻe terā 24 hora, e riro paʻi arataʻihia ia rātou roto te mau piha atoʻa, mau fare haʻapiʻiraʻa, nō te pārururaʻa ia rātou. Teie nei rā, tā mātou nei rā, mai te peu ʻia topa mai te pātumu rāʻau, terā ia tā mātou ʻohipa e te hau fenua, nō te araraʻa te mau fifi e faʻaruruhia tō tāua nei nūnaʻa. Te auraʻa Gaston, te mau faʻehau tupu pohepohe, e ara rātou i te ao e te pō, mea nāhea te faʻanahoraʻa nō te mau pupu ʻohipa paʻi ʻia tupu noa mai paʻi te fifi, mea māʻitihia teie mau faʻehau tupu pohepohe? Tē vai ra hoʻi te faʻanahoraʻa nō tēnā ʻoire, tēnā ʻoire, tēnā ʻoire. Teie nei, nā rātou rā e tiʻaʻau, e nāhea rātou, ʻo vai mā te mau feiā e fāruru, nō te mau ʻati, e haere atu ia rātou tāpū te rahiraʻa rāʻau, e mai te peu ʻua fārua mau marua mai te parau rāʻau. E tē vai atoʻa ra teie atoʻa mau faʻehau, e haere atoʻa rātou, e nō te reira te mau feiā ʻo tē roʻo atoʻa hia te fifi, te mau taʻata roʻo hia te fifi. E ʻia atoʻa tātou e moʻehia, ʻia nō terā mea e ua ra, ʻaita e auahi mea auahi, Te reira atoʻa tā mātou e faʻaineine, nō te mea, ʻua tiʻa hoʻi te mau raʻatira atoʻa, e te mau ʻoire, faʻaineine tā rātou mau parau taʻata, ʻo vai mā te mau feiā e tuʻuhia rātou niu te auahi, nō niʻa te mea nā te raʻi, te fifi o te taʻata, e niʻa te mau ʻohipa i te haʻaruru ra i topa mai, e niʻa tō tātou nei parau. ʻIa ora Gaston, te mau taureʻareʻa e māʻitihia, mau taureʻareʻa hoʻi terā ʻua faʻaineinehia i te mau tiʻaraʻa ʻohipa. E ʻere tō rātou faʻaineine ʻa tahi ʻāvaʻe. ʻUa maoro te matahiti ia rātou niʻa te mau tahua, e te mau faʻarururaʻa o tā rātou i faʻaū nei. ʻUa ineine atoʻa rātou. Mea ʻōhie te māʻitiraʻa ia rātou, nō te mea Gaston, teie paʻi mau taureʻareʻa, tē vai atoʻa ra paʻi tō rātou mau ʻutuāfare ʻia tupu na te fifi mai te turu, hinaʻaro atoʻa rātou e pāruru i tō rātou mau ʻutuāfare. Teie tāʻu hinaʻaro haʻamāuruuru mai i tēnā mau foʻi mea faʻehau, te atoʻa tō mātou tiʻaraʻa faʻehau tupu e auahi, ʻaita tō mātou ʻōtiʻa, ʻaita tā mātou hora. Teie nei, e tiʻa ia ʻoe faʻaineine tō ʻoe ʻutuāfare, e mā te manaʻonaʻo atoʻa hoʻi rā te mau taureʻareʻa, e haere na atoʻa rātou, e haʻamanaʻo atoʻa, e manaʻonaʻo atoʻa rātou tō rātou ʻutuāfare, tāʻu rā hinaʻaro tāparu rātou, tāʻu i ani atoʻa ia rātou, faʻaitoito. Faʻaitoito nō te mea, tō tātou, te taʻata, te mau feiā, nehenehe e arataʻi, e nehenehe e tātara te fifi o teie nūnaʻa, o tē topa, nehenehe e topa i roto i te ʻati. Gaston, mai te peu noa atu paʻi e tupu te tahi fifi, mea nāhea te faʻanahoraʻa, e aha te nūmera tā te huiraʻatira e nehenehe e piʻi, nō te tītauraʻa mai, te tauturu mai roto ia ʻoutou? Roto te nūmera tē vai ra terā 18, ʻaita rā, roto terā 17. Nō te hōroʻaraʻa te mau faʻanahonahoraʻa, e te reira, nā te faʻehau tupu e auahi, ʻaore rā, nā te mūtoʻi, ʻaita rā, nā te mea, nā te mūtoʻi farāni. Gaston, tē piri atu ra tāua i te pae hopeʻa, e aha te poroʻi, tē hiʻo mai ra tō tāua nūnaʻa ia tāua i teie pō? Terā hoʻi tāʻu hinaʻaro ra faʻaroʻo nūnaʻa, e ārai mai tā tātou parau tīvira, e haʻaputuputu mai, e vaiiho atoʻa, e piʻa atu mai te tahi māʻa pape iti, e māʻa iti, nō te mea ʻaita e taʻahi atu, e aha te maororaʻa, te maororaʻa o teie nei fifi faʻaruruhia ra tātou. Māuruuru maitaʻi e Gaston Tunoa i tō ʻoe ʻāmuiraʻa mai i roto ia tātou i teie pō, faʻahaʻamanaʻo vau, ʻo ʻoe te peretiteni nō te ʻāmuitahiraʻa o te mau feiā tūpohe auahi nō Pōrīnetia nei. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru e faʻaitoito na. Mea ora tātou i te parau, haere mai tātou i te parau nō te haʻapiʻiraʻa i mua i te heʻeraʻa fenua o tei tupu i Hitiʻa, e teie vero ua e te mataʻi e faʻaarahia mai ra i mua ia tātou, eʻita te mau tamariʻi e tae i te haʻapiʻiraʻa. Rātou iho ā rā, e haere ra i te haʻapiʻiraʻa i Taravao, e nō te tauturu ia rātou, ʻia ʻore rātou ʻia ʻere i tā rātou haʻapiʻiraʻa, ananahi e faʻanahohia te tahi rāveʻa, mai te ravehia i te tau o te maʻi Covid, ʻoia hoʻi te faʻaʻohiparaʻa i te tahua natirara, nō te ʻōpereraʻa i te parau haʻapiʻiraʻa a teie mau tamariʻi rātou e pārahi ra i te ʻutuāfare. Tumu parau tei haʻapaʻohia mai e Sam Teinaʻore. Ananahi, 26 piahi nō Taravao tei fāriʻihia i te fare haʻapiʻiraʻa tuarua nō Hitiaʻa, nō nā hepetoma e piti e haerehia atu nei. E nā roto i te hōʻē faʻaauraʻa rotopū i nā fare haʻapiʻiraʻa toʻopiti a te hau, tō Hitiaʻa e tō Taravao, e faʻatūʻatihia te mau haʻapiʻiraʻa, hau roa atu nō te mau piahi piha 4 e te 3, e fānaʻo rātou i te faʻanahoraʻa ULIS. I Hitiaʻa, ʻua naho te parau o te utaraʻa, te fāriʻiraʻa e te faʻatāmāʻaraʻa i te mau tamariʻi i te mau mahana tātaʻitahi. Tāʻu hinaʻaro parau teie mau metua, ʻua ʻite rātou teie fare haʻapiʻiraʻa, ʻua faʻaroʻo rātou te parau teie fare haʻapiʻiraʻa Hitiaʻa, ʻāfaʻi mai tā ʻoutou mau tamariʻi. ʻĀreʻa nō nā piahi 10 tiʻahapa te fare haʻapiʻiraʻa o te Māfatu Moʻa nō Taravao. ʻUa rave faʻahou mai ia rātou i te rāveʻa o te continuité pédagogique, faʻanahoraʻa faʻaʻohipahia i te tau o te maʻi Covid. Reçoit des exos par Tē nā ʻō ra ʻo Mauri, mea au roa nāna i te faʻanahoraʻa. Tē faʻatae mai nei te mau ʻorometua i tāna haʻapiʻiraʻa i roto i tāna ʻāfata rata uira, ʻia oti e haʻapono faʻahou ʻoia i tāna mau haʻapiʻiraʻa ia rātou nō te mau tātāʻīraʻa. Qu'ils puissent corriger en ligne et cela me va. À la maison. ʻĀreʻa nō Raʻiheʻi, i te fare, e ʻere te mea nahonaho roa nō te tāmau i te haʻapiʻiraʻa, mea hau aʻe nōna ʻia haere i te fare haʻapiʻiraʻa e tāna mau ʻorometua. Hōʻē ā taʻiraʻa reo nō Taimondra, e ʻere te mea ʻōhie te tahi taime taere roa hia rātou i roto i tā rātou mau haʻapiʻiraʻa. ʻA ʻē atu i teie fifi, i mua i teie mau vero, ʻua faʻanahohia hōʻē tuhaʻa o te mau tataʻuraʻa DNB, muri mai i te tau faʻafaʻaearaʻa haʻapiʻiraʻa nō teie ʻāvaʻe fepuare nei. Terā mai tā tātou i faʻaroʻo nei, tumu parau tei haʻapaʻohia mai e Tauhiti Tauniua a Musana. ʻĀreʻa i roto i te mau fare haʻapiʻiraʻa e ʻere nā te hau, i teie mahana ʻua fāriʻi te fare haʻapiʻiraʻa tōroʻa John Doom e piti piahi nō Hitiaʻa, e i te fare haʻapiʻiraʻa te Māfatu Moʻa i Taravao, tē tāmau noa ra te mau tamariʻi i tā rātou haʻapiʻiraʻa i te fare. Esther Paro Cordet. Māuruuru rahi tō te tūpaia, tē fārerei nei tōna ʻorometua nā niʻa i te natirara. Piti hepetoma ʻoia i te haʻapiʻi noa raʻa i te fare, e ʻere i te mea ʻōhie. Je le vis mal parce que C'est compliqué de suivre les cours sans notre professeur. L'établissement met en place des plateformes numériques. Haʻamauhia na mātou i te mau tahua natirara nō te faʻatae i te mau haʻapiʻiraʻa, te mau parau i te mau piahi. Nō te mau piahi ʻaita tā rātou e natirara, hōʻē piahi tāʻu ʻaita tāna e mauihaʻa, e pia roa vau i te mau haʻapiʻiraʻa a te mau ʻorometua faʻatae atu iāna ra. E paraparau vau nā muri i te piahi i te mau mahana atoʻa, e fārerei au i te ʻutuāfare. Je prends contact avec la famille. Meirea, absente. I roto i teie piha ono, i niʻa 23 piahi, e hitu ʻo tei maʻiri i te haʻapiʻiraʻa. Nō te tāpūraʻahia te purōmu i Hitiaʻa, e nō te pūai atoʻa o te ua. Te parau nō te mau piahi ʻo tei mau i te kirometera 43, ʻua ora teie ʻorometua i te tupuraʻa te maʻi tōvī. Teie rā haereraʻa, mea teiaha roa te ʻohipa. Là, il faut qu'on gère. I tauhia ia mātou e tiʻaʻau e toru faʻanahoraʻa, hōʻē haereraʻa, te mau piahi i roto i te piha, te mau piahi i niʻa i te natirara, e te mau piahi ʻaita tā rātou e natirara. Nō teie mau piahi, ʻaita te ʻoire ʻaore rā te mau mūtoʻi e haere e ʻōpere i te mau haʻapiʻiraʻa a te mau piahi. Mea fifi roa teie faʻanahoraʻa, i te faʻanahoraʻa o te maʻi tōvī. I niʻa 930 piahi nō te tuarua i teie fare haʻapiʻiraʻa nō te Māfatu Ora, e 64 tītauhia e rave i tā rātou haʻapiʻiraʻa i te fare. E faʻaotiraʻa teie nā te fare haʻapiʻiraʻa e nā te mau metua. Tāʻu mau pū rarahi parauhia ʻo DEC, terā veʻa tā rātou i parau, tā mātou continuité pédagogique. Teie nei rā tē vai ra te mau metua ʻaita rātou hinaʻaro e ʻāfaʻi i roto i teie vāhi, i teie vāhi. E mana tō rātou. Nō reira, e parau ai tāʻu mau parau ʻorometua haʻapiʻiraʻa, ʻa rave atu i te ʻohipa, continuité pédagogique. Teie rā e riro te mau paturaʻa o te heʻeraʻa mouʻa nō te kirometera 43 i te taerehia nō te mataʻi ārea māmā e tīaʻihia ra. Taui roa tā tātou tumu parau nō ʻoutou e hiaʻai ra e haʻapiʻi i te mau tōroʻa rau i te pae nō te pārururaʻa i te reira i roto i te nuʻu, tē faʻaara mai ra te pū nō te mau haʻapiʻiraʻa teitei a te nuʻu e ʻiriti ʻoia i te tahi puʻe tau haʻapiʻipiʻiraʻa nō te mau taureʻareʻa nō te fenua nei, te mau taureʻareʻa iho ā rā mai te 20 haere atu 30 matahiti, e piti tuhaʻa o tei faʻanahohia mai ia tahi, mai te taiʻo 6 tae atu i te 23 nō Māti, e te piti e tupu ia, mai te taiʻo 18 tae atu i te 23 nō Māti, nō reira tāpapa atu e tāpaʻo i tō ʻoutou iʻoa. Te manaʻo o te tenerara Benoît Durieux tā tātou e faʻaroʻo mai, hurihia mai tōna mau manaʻo, e Aromatere i te hau. Ce qu'on apporte à ces jeunes. Te mea o tā mātou e haʻafānaʻo nei i te mau taureʻareʻa nā roto i teie haʻapiʻipiʻiraʻa, te ʻite pāpūraʻa ia te parau nō te pārururaʻa, te parau nō te mau niuniu faʻatorohia nā raro i te moana, te parau nō te huru o te reva, e te nuʻuraʻa o te mau ʻohipa i roto ia Pātitifā. Te tiʻaraʻa o te mau hau pūai Pātitifā nei i roto i te parau nō te pārururaʻa. Hōroʻa atoʻa mātou i te mau rāveʻa nō te rohi ʻāmui, feruri ʻāmui. E i te hopeʻaraʻa o te haʻapiʻipiʻiraʻa, e fānaʻo te mau piahi i te mau hoa pāpū, mau hoa e nati rātou, tae roa i te hopeʻa o tō rātou oraraʻa. E i ʻō nei, i te pū IHEDN, tau mahana riʻi noa nō te haʻapiʻiraʻa, ʻāreʻa te mau hoa ʻāpī e noaʻa mai, eʻita ia e maʻiri atu. Te reira te mea faʻahiahia roa. C'est vraiment un réseau extrêmement efficace. E nō te faʻahope roa i teie veʻa nā tātou, ʻua tae te pupu o te Tiki Toa i Dubai, nō te haruraʻa ʻāuʻa nō te ao, nō teie hoʻi ia tuʻeraʻa pōpō e tupu i niʻa i te one, e tupu mai te taiʻo 15 tae atu i te 25 nō Fepuare nei, 12 rātou mau taureʻareʻa haʻuti o tei tāpeʻahia mai, e nā taʻata faʻaineine, ʻoia hoʻi ia Teva Zaveroni, e tae noa atu ia Angelo Zerinzi, te pāpū i teie taime tei Dubai, teie mau taureʻareʻa haʻuti, tāmarū ia i te tino, hou te mau haʻutiraʻa a tupu ai, te manaʻo o Jonathan Torohia tā tātou e faʻaroʻo mai, ʻoia te tīaʻi tāpaʻo, uiuihia e Olivier Huc. Mea ʻoaʻoa roa te mahana ʻo tae mai mātou i te fenua i ʻō nei o Dubai. Nā te fenua régime mātou e mea roa hoʻi te reira, teie rā nā mātou e tēnā e haʻamaitaʻi i tō mātou taeraʻa mai i ʻō nei. Te tārena nō te mahana e, ʻia mea mai tō mātou tino tae noa atu te hōtēra, e te avatea e hiʻo atu e te faʻaineineraʻa. Terā mau hope roa tā tātou veʻa nō teie ahiahi nei, roto noa maʻa te miti te veʻa reo farāni haʻapaʻohia mai e Emma Mathieu, haʻapaʻo maitaʻi ia ʻoutou, ʻoutou iho ā rā e noho ra i te pae tahora pape, ʻoutou atoʻa e noho ra i te pae tahatai, nā reira atoʻa ia ʻoutou e noho ra i te pae mouʻa, vai ra atoʻa ia ʻoutou i te roaraʻa nō teie pō, mai te peu hoʻi mā te tāmāʻaraʻa ʻoutou tāmāʻa maitaʻi, fārerei ā tātou ananahi e pō, te aroha ia rahi pārahi. Mea ʻoaʻoa roa te mahana ʻo tā.